Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'd. Hadirin dan hadirat serta para pendengar yang saya hormati, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur kehadirat Allah Azza wa Jalla. Berkat taufiknya kita dapat lagi menambah ilmu yang bermanfaat. Sebagaimana doa kita setiap selesai salat subuh. Allahumma inni as'aluka ilman nafi'a wa rizqan tayyiba wa amalan mutaqabbala. Ya Allah, kami mohon kepadamu ilmu yang bermanfaat, ilman nafi'a wa rizqan tayyiba, rezeki yang baik-baik, wa amalan mutaqabbala, dan selanjutnya kami juga mohon kiranya Engkau terimalah segala amalan kami. Pada pagi ini insya-Allah pembahasan kita tentang surah Al-Mutaffifin. Tafsir juz amma giliran surah Al-Mutaffifin. Ayatnya dan terjemahannya kita tangguh, sebab nanti dalam penjelasan ayat kita akan baca bahagian demi bahagian, dan terjemahannya juga kita akan terjemahkan bahagian demi bahagian. Untuk itu, langsung saja kepada latar belakang surah. Apa background surah ini, Al-Mutaffifin? Mengapa dia diturunkan? Apa pengajaran yang dapat kita ambil daripada surah Al-Mutaffifin ini? Nah, latar belakangnya antara lain, surah ini terdiri dari 36 ayat. Sebabnya dalam satu perjumpaan, kita tidak dapat, malah tidak mampu untuk tafsirkan keseluruhan 36 ayat. Sebabnya Ustaz bagi dua. Yang pertama dari ayat 1 hingga ayat 17. Minggu hadapan, insya-Allah hari Sabtu depan, kita akan mula tafsirkan pula bahagian keduanya surat Al-Mutaffifin, yaitu dari ayat 18 hingga ayat 36. Seperti biasa, sebagaimana kita lakukan untuk surah Amma Yatasa'alun. Surah ini tergolong ke dalam surah Makkiyah. Maknanya diturunkan di Mekah atau diturunkan sebelum baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam berhijrah ke Madinah. Ia diturunkan sesudah surat Al-Ankabut. Al-Ankabut. Setelah surat Al-Ankabut turun surah ini. Dan merupakan surah terakhir diturunkan di Mekah sebelum hijrah. Itu di antara spesifiknya pengkhususan surah Al-Mutaffifin. Dia dikatakan sebagai surah yang terakhir diturunkan kepada baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam semasa baginda berada di Mekah sebelum hijrah. Al-Mutaffifin. Al-Mutaffifin yang dijadikan nama bagi surah ini diambil dari perkataan Al-Mutaffifin yang terdapat pada ayat yang pertama. Bagaimana nanti kita akan baca. Setelah kita tahu latar belakang surah Al-Mutaffifin, bagus juga kita tahu apa sebab surah ini diturunkan, yang dipanggilkan dengan Asbabun Nuzul. Asbabun Nuzul. Sebab-sebab mengapa turunnya surah Al-Mutaffifin.
Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma atau nama lengkapnya Abdullah Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma berkata, ketika Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam berhijrah ke Madinah, baginda sallallahu alaihi wasallam dapati penduduknya sangat curang dalam timbang menimbang. Dalam timbang menimbang. Curang, khianat. Lalu turunlah surah ini. Setelah surah ini diturunkan, barulah baik cara mereka menimbang dan menakar. Okey, begitu menurut Abdullah Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma. Nah, kita sekarang langsung kepada tafsiran ayat. Ustaz baca bahagian demi bahagian. Pertama sekali, dari 17 ayat itu, kita baca 6 ayat terlebih dahulu. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wailul lil mutaffifin. الذين إذا اكتالوا على الناس يستوفون وإذا كالوهم أو وزنوهم يخسرون ألا يظن أولئك أنهم مبعوثون ليوم عظيم يوم يقوم الناس لرب العالمين. Terjemahan ayat. Kecelakaan besarlah bagi orang-orang yang curang, yang khianat. Yaitu orang-orang yang apabila menerima takaran atau timbangan dari orang lain, mereka minta dipenuhi. Dan apabila mereka menakar atau menimbang untuk orang lain, mereka mengurangi. Itu yang dimaksudkan al-mutaffifin. Bila menimbang untuk dirinya sendiri, dia minta dilebih-lebihkan. Tapi bila dia menimbang untuk orang lain, dikurang-kurangi. Tidakkah orang-orang itu yakin bahawa sesungguhnya mereka akan dibangkitkan? Coba tengok. Ini ciri-ciri surah Makkiyah. Ciri-ciri khas surah Makkiyah senantiasa menyebut tentang hari berbangkit. Mereka tidak yakinkah, tak percayakah akan adanya hari berbangkit? Maksudnya, di dunia bolehlah kamu curang. Tapi nanti kan kamu akan ditanya, akan dihisap pada hari berbangkit, pada hari berhisap. Pada suatu hari yang besar. Apa dia hari yang besar itu? Dijelaskan sendiri oleh Allah pada ayat berikutnya, yaitu hari ketika manusia berdiri menghadap Tuhan semesta alam. Okey. Ini namanya baru terjemah harfiah. Untuk mendapat kesimpulan hukum, istinbat hukum, kita perlu kepada terjemah yang satu lagi. Apa namanya? Namanya terjemah maknawiyah. Atau dalam bahasa lain, dipanggil dengan tafsir atau tadabbur. Okey. Sekarang kita mula memasuki bab tafsir. Imam Ibnu Katsir berkata, at-tatfif. Mutaffifin itu diambil dari kata at-tatfif. Maknanya curang dalam timbang menimbang atau takar menakar, ukur mengukur. Sama ada dengan menambahnya bila ia menimbang untuk dirinya ataupun menguranginya jika ia menimbang untuk orang lain. Itulah sebabnya
Setelah Allah Subhanahu wa taala memberi ancaman kecelakaan besar terhadap orang-orang yang curang, setelah Allah memberi ancaman yang keras terhadap orang yang curang, maka Allah menafsirkan golongan tersebut pada ayat-ayat berikutnya, yaitu orang-orang yang apabila menerima takaran dari orang lain, mereka minta dipenuhi, disempurnakan. Dan apabila mereka menakar atau menimbang untuk orang lain, mereka kurangi. Inilah yang kita selalu sebut. Al-Quran ditafsirkan oleh ayat Quran, yaitu tafsir yang kualitinya tertinggi. Sebagaimana Ustaz selalu sebutkan, peringkat-peringkat tafsir Al-Quran itu ada berbagai. Yang paling tinggi kualiti tafsir bila ayat Quran ditafsirkan oleh ayat Quran yang lain. Ustaz selalu buat contoh tentang Siratal Mustaqim. Ditafsirkan oleh ayat sesudahnya, kemudian ayat sudahnya pula Siratal ladzina an'amta alaihim, siapa orang yang dapat nikmat itu, Allah explain lagi pada ayat 69 surat An-Nisa. Merekalah nabi-nabi, siddiqin, syuhada dan salihin. Setelah tafsir yang tertinggi Quran dengan Quran, yang keduanya tafsir Quran dengan hadis Nabi. Sebagai contoh, Allah Subhanahu wa taala ketika menjelaskan Siratal Mustaqim, Allah juga menyebut selain Siratal Mustaqim itu jalan orang-orang yang telah beri nikmat, lalu ditafsirkan oleh ayat Quran, Rasul juga ada menyebut ciri-ciri orang yang mendapat Siratal Mustaqim. Lalu Allah suruh kita supaya memohon perlindungan daripada Allah. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Bukan jalan orang yang engkau murkai dan juga bukan pula jalan orang-orang yang sesat. Begitu sahabat bertanya, "Ya Rasulullah, man humul maghdubu alaihim?" Siapakah golongan yang dimurkai Allah itu yang kita minta agar Allah hindari, jauhi? Nabi jawab, al-maghdubu alaihim al-yahud, yaitu orang Yahudi. Karena sifat mereka ilmu banyak tapi tidak mengamalkan. Itu sebabnya mereka layak dimurkai Allah. Adapun ad-dhalun humun nasara, sedangkan golongan yang sesat itu yang kita minta agar dijauhi, mereka adalah Nasrani Kristian. Karena sifat Nasrani banyak beramal tapi tanpa ilmu. Okey, itu hanya sekedar nak mengulangi kriteria atau tahap-tahap tafsir Al-Quran. Yang pertama Quran dengan Quran, yang kedua Quran dengan hadis Nabi, baru yang ketiga tafsir Quran dengan pandangan para sahabat Nabi. Jadi berbalik kepada ayat. Setelah Allah Subhanahu wa taala menyebut wailul lil mutaffifin, kecelakaan besarlah terhadap orang-orang yang curang. Siapa orang-orang yang curang? Lalu ditafsirkan sendiri oleh Allah Subhanahu wa taala. Orang-orang yang curang itu ialah apabila mereka menimbang untuk diri mereka minta dilebih-lebihkan, bila menimbang untuk orang lain minta mereka kurang-kurangi. Ini di antara jenis tafsir Al-Quran dengan Al-Quran. Ustaz lupa tadi tidak jelaskan. Wailun. Wailul lil mutaffifin. Sebagaimana Allah Subhanahu wa taala pernah sebut di dalam surat Al-Ma'un. Wailul lil musallin. Wailul lil musallin. Neraka waillah bagi orang yang salat, yang lalai dalam salat mereka. Wail maknanya celaka. Al-Wail juga adalah nama salah satu dari nama-nama neraka. Selain Jahannam, Jahim, Ma'wa, Saqar, Wail juga salah satu nama dari nama-nama neraka.
Jadi wailul lil mutaffifin, kecelakaan besarlah, neraka waillah bagi orang yang curang dalam timbang menimbang. Orang yang timbang menimbang yang bagaimanakah yang akan dapat kecelakaan itu? Tempat mereka neraka wail, yaitu apabila mereka menakar untuk diri mereka, menimbang untuk diri mereka, mengukur untuk diri mereka, minta dilebih-lebihkan. Tapi bila menimbang, menakar, mengukur untuk orang lain, dikurang-kurangi. Yes. Okey. Kita berpindah kepada ulama tafsir yang kedua yang tidak kurang hebatnya, iaitu Syekh As-Sa'di. Nama lengkapnya Syekh Abdul Rahman bin Nasir As-Sa'di. Dalam kitab tafsirnya Kalamul Mannan. Apa kata beliau? Curang dalam timbangan dan takaran, termasuk ke dalam memakan harta orang lain secara batil. Yes. Memang barangkali dengan curang itu kita dapat untung banyak. Tetapi sebenarnya keuntungan yang kita dapat itu bermakna kita telah makan sesuatu yang batil, yang haram, yang tidak halal. Kalau demikian ancaman bagi mereka yang curang dalam timbangan dan takaran, maka ancaman ke atas mereka yang mencuri atau mengambil harta orang lain secara paksaan adalah lebih besar lagi. Kalau curang tidak jujur dalam timbang menimbang saja, itu ancamannya. Macam mana terhadap orang yang rasuah? Macam mana terhadap orang yang mencuri, menipu harta orang lain? Itu maknanya pengambilan hukum itu melalui mafhum. Mafhum maknanya pemahaman secara tersirat. Ayat di atas menunjukkan sepatutnya setiap insan hendaklah memperlakukan orang lain sebagaimana ia ingin orang lain bersikap terhadapnya. Kita orang yang beriman disuruh oleh Islam supaya memperlakukan orang lain sebagaimana kita memperlakukan diri kita sendiri. Sebagaimana sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam hadis sahih, la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Atau kama qala Rasul sallallahu alaihi wasallam. Kita boleh dapati hadis ini di dalam himpunan hadis 40 Imam An-Nawawi. Apa artinya? Tidak sempurna iman salah seorang kamu sehingga kamu menyayangi saudaramu sebagaimana kamu menyayangi dirimu sendiri. Maksudnya, kalau kamu suka orang hormat dan respek, hargai, kamu juga mesti pandai menghargai, respek orang lain. Kalau kamu tidak mau dicaci, jangan kamu caci orang lain. Kalau kamu tidak mau diumpat dan difitnah, jangan suka mengumpat dan memfitnah orang lain. Itu maksudnya. Tapi andai kata marah bila difitnah, dicaci. Tapi terhadap orang lain dia caci sesuka hati, menunjukkan iman orang tersebut sudah rosak. Itu maksud hadis. Bahkan termasuk juga kandungan ayat ini sikap kita ketika bertukar-tukar fikiran. Ketika bertukar-tukar fikiran, bagus dan cantik tafsiran Syekh As-Sa'di. Wailul lil mutaffifin. Kecelakaanlah terhadap al-mutaffifin. Al-mutaffifin diterjemahkan, ditafsirkan oleh ayat berikut, jika menimbang untuk diri, minta dilebih-lebihkan. Bila menimbang untuk orang lain, dikurang-kurangi. Kata beliau, dia tidak hanya terbatas kepada hal timbang-menimbang, takar-menakar. Termasuk ke dalam bab
ketika bermusyawarat, berbincang, bertukar-tukar fikiran. Macam mana Ustaz memahaminya? Kita baca dulu. Sebagaimana kita meminta rakan perbincangan mendengar hujah dan dalil yang kita sampaikan, maka kita juga mestilah mendengar dan memberi peluang kepada mereka untuk menyampaikan hujah dan dalil mereka. Sikap seperti ini akan menjadi ukuran apakah orang tersebut dari pihak yang fanatik atau berfikiran terbuka, atau sebaliknya ia dari kalangan pihak yang sombong atau merendah diri. Apakah ia dari golongan orang yang cerdik atau dari golongan orang yang kurang cerdik? Ustaz buat contoh lainlah sebagai contoh. Al-mutaffifin ini bukan hanya terbatas dalam bab takar-menakar, timbang-menimbang. Termasuk sikap kita terhadap orang lain. Ustaz selalu buat contoh dalam kelas. Dulu-dulunya. Apabila kita mengikuti satu-satu kelas, pengajian di masjid ke, di dewan ke, di rumah orang ke, kita datang dengan kereta, dengan motorkar. Kalau kita parking di depan pintu rumah orang, atau kita parking blok orang yang akan keluar, tak dapat keluar karena kita blok. Kalau kereta kita di blok, kalau rumah kita ada orang parking depan pintu, marah tak? Kita akan marah. Tetapi sayangnya, jenis al-mutaffifin ini, kalau sikapnya tak suka orang blok dengan kereta depan pintu keluar, atau blok keretanya, dia marah. Tetapi sayangnya, dia blok kereta orang lain, dia blok pintu rumah orang. Berkali-kali orang horn, minta supaya dialihkan. Dia selamba saja. Dia buat tak peduli saja. Hadirin dan hadirat serta para pendengar sekalian, manusia jenis itu termasuk ke dalam mutaffifin. Bila dia berbincang, bermusyawarat, dia mau semua anggota masyarakat dengar hujah dan dalilnya. Tapi dalil dan hujah yang disampaikan oleh peserta lainnya, dia tak mau dengar. Dipotongnya. Lagi-lagi termasuk mutaffifin. Dan untuk mutaffifin, neraka wail kalau tidak segera tobat dan merubah sikap demikian. Yang bolehlah kita katakan dalam istilah modern, egois, selfish, terlalu mementingkan diri, tak fikir perasaan orang lain. Okey, itu yang dimaksudkan oleh Syekh As-Sa'di. Cantik. Tafsiran ini Ustaz sangat setuju. Jangan kita dalam menafsirkan ayat fokus kepada apa yang diterjemah secara harfiah, tapi dia luas. Okey, ini gunanya kita belajar tafsir. Kita tengok lagi pandangan. Ustaz dalam satu-satu ayat usahakan untuk ambil paling kurang 2 pandangan ulama tafsir. Malah dalam hal ini Ustaz bawa sampai 4 pandangan ulama tafsir. Yang pertama tadi Imam Ibnu Katsir, yang kedua Imam As-Sa'di, yang ketiga Syekh Abu Qasim Al-Qushairi. Apa kata beliau? Ungkapan al-mutaffifin mencakupi curang dalam timbangan dan takaran, atau curang dalam menyatakan atau menyembunyikan keburukan seseorang, dan lain-lain lagi. Barang siapa yang tidak suka melihat Muslim lain mendapat kesenangan,
sebagaimana ia menyukai jika ia yang memperolehinya. Dan barang siapa yang suka mencari keaiban atau keburukan orang lain, tetapi ia sendiri benci jika keburukannya dibongkar oleh orang lain, mereka semua termasuk ke dalam golongan ini. Golongan apa tadi? Golongan al-mutaffifin. Barang siapa yang hanya ingat akan haknya dari orang lain, tetapi enggan memberi hak orang lain, juga termasuk al-mutaffifin. Oh. Itu sebabnya semakin banyak kita belajar tafsir, semakin baik akhlak dan budi pekerti kita. Itu sebabnya setelah baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam wafat, isteri-isteri Rasul ditanya, "Wahai ummahatul mukminin, wahai ibu-ibu orang yang beriman." Itu gelaran untuk isteri-isteri Rasul. Bagaimanakah akhlaknya, budi pekerti Rasulullah semasa hidupnya? Mereka hanya jawab, "Kana khuluquhu al-Quran." Kalau kamu ingin tahu bagaimana akhlak budi pekerti baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam, budi pekerti Rasulullah adalah Al-Quran. Maknanya sebagaimana yang dikehendaki oleh Al-Quran, itulah tingkah laku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Seolah-olah Rasulullah itu macam Quran berjalan. Suruhan-suruhan Quran beliau laksanakan, larangan-larangan Quran beliau jauhi. Itu sebabnya kita sangat heran kalau ada yang belajar tafsir sampai 10 tahun, 15 tahun, 20 tahun, tapi akhlaknya tetap kasar. Akhlaknya tetap tidak baik. Selfish, ego, sombong. Maknanya dia belum lagi belajar tafsir. Barangkali dia hanya faham terjemah harfiah saja, atau hanya pandai belajar Quran dari sudut tajwidnya saja, tapi tafsirnya, pemahamannya, tadabburnya dia abaikan. Hati-hati. Belajar tafsir, bagaimana Ustaz selalu ulang-ulang, mudah-mudahan tidak membosankan. Kewajiban kita terhadap Quran ada 5. Iman pada Quran, ia kalamullah. Baca Quran dengan tajwid yang betul, qiraah, tilawah. Yang kedua, al-fahmu bihi, faham apa yang terkandung, pengajarannya. Al-amalu bihi, amal maknanya praktis, laksanakan apa yang kita telah fahami dalam kehidupan sehari-hari, baru kemudian kita sebar-sebarkan pada orang lain. Okey, tafsir dari ulama yang keempat. Ini bekas atau mantan guru ustaz sendiri di Islamic University Madinah, yaitu Syekh Abu Bakar Al-Jazairi. Allah yarham. Beliau telah meninggal dunia. Beliau punya tafsir yang disebut dengan Aisarut Tafasir, tafsir yang mudah. Syekh Abu Bakar Al-Jazairi menyebut tentang wailul lil mutaffifin. Sebahagian ulama meriwayatkan bahawa kecurangan bukan saja berlaku pada timbangan dan takaran. Nah, ini lagi menarik. Bukan hanya pada timbangan dan takaran, juga bukan hubungan insan dengan insan yang lain. Tetapi mutaffifin, kecurangan itu juga boleh terjadi dalam wuduk dan salat. Dalam wuduk dan salat. Apa maksudnya orang yang curang ketika wuduk dan salat? Kata beliau, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda, sejahat-jahat pencuri adalah pencuri dalam salatnya. Bukan dalam salat dia mencuri, bukan. Maksudnya, bila rukuk tidak tumak nina,
Iktidal tidak tumak nina, sujud tidak tumak nina. Itu termasuk orang yang mutafifin dalam salat. Beruduk dengan tidak sempurna, tak sampai, tak sempurna. Bila sapu kepala, hanya di sini saja. Padahal Rasulullah sallallahu alaihi wasallam basahkan kedua tangannya seluruh. Basuh tangan tidak sampai ke siku, basuh kaki tak sampai ke buku lali. Semua itu adalah mutafifin dalam beruduk. Diriwayatkan dari Salim bin Abi Al-Ju'di katanya, salat itu seperti timbangan. Siapa yang menyempurnakan salatnya, maka ganjarannya akan disempurnakan untuknya. Dan siapa yang berlaku curang, maka kamu mengetahui firman Allah, wailul lil mutaffifin, kecelakaan besarlah bagi orang-orang yang curang. Ini lagi menarik. Mutaffifin bukan setakat pada timbang menimbang, tapi juga hubungan kita dengan orang lain. Kita suka orang lain berbuat baik pada kita, tapi kita tidak berbuat baik pada orang lain. Kita suka orang respect kita, tapi kita tidak respect orang lain. Mutaffifin. Salat yang tidak tumak nina, wuduk yang tidak sempurna, semuanya mutaffifin. Neraka wail tempatnya. Begini kalau kita belajar tafsir. Itu sebabnya kalau ingin tahu macam mana cara Ustaz menafsirkan, Ustaz bukan pakar tafsir. Cuma barangkali kelebihan sedikit yang ada pada Ustaz. Ustaz faham bahasa Arab. Jadi ketika menafsirkan Quran, Ustaz ambil sajalah pandangan ulama-ulama yang muktabar. Ulama-ulama tafsir yang diiktiraf. Ustaz alih bahasa. Ini bukan cakap Ustaz. Cakap ulama tafsir. Jangan salahkan Ustaz. Sila rujuk. Itu sebabnya setiap tafsir, Ustaz akan sertakan footnote di bawahnya. Lihat tafsir ini, juz sekian, muka surat sekian. Kita teruskan. Sebenarnya yang mendorong manusia berbuat apapun bentuk kecurangan di muka bumi ini adalah disebabkan oleh kedangkalan iman mereka terhadap hari akhirat. Lihat. Itu sebabnya Ustaz selalu sebut dalam ilmu akidah. Kita dah belajar dah. InsyaAllah esok kita belajar iman kepada hari akhirat bahagian yang terakhir, iaitu bahagian yang keempat. Ustaz pernah sebut, dalam Quran selalu disebut, iman pada Allah senantiasa bergandengan dengan iman pada hari akhirat. Sebab kata Imam Al-Qurtubi, bila dua rukun iman ini mantap kita miliki, besar kemungkinan kita akan jadi orang baik. Sebab kita tahu dari mana kita datang, iaitu dari Allah, dan kemana kita akan balik, juga kepada Allah. Orang apabila dia tahu dari mana dia datang dan kemana dia akan balik, ketika dia berada di atas muka bumi, dia akan jadi insan yang under control. Under control. Tidak akan buat suka-suka hati. Sebab jika iman mereka terhadap hari akhirat kuat dan mantap, dan mereka sungguh yakin bahawa kelak mereka akan berdiri di hadapan Allah yang Maha Agung lagi Maha Perkasa untuk dihisap ke atas segala amalan mereka, niscaya mereka menjauhi sifat tersebut dan segera bertobat kepada Allah. Nah, ini dia. Tobat pada Allah. Segera tobat pada Allah. Ingat selalu, Ustaz selalu sebut, walaupun matlamat kita dicipta oleh Allah adalah untuk beribadat pada Allah, tapi sebenarnya apa yang kita patut lakukan bukan ibadat dulu. Apa dia? Tobat dulu.
Sudah tobat baru ibadat. Sebab ibadat banyak macam mana pun, jika ada unsur-unsur syirik, hasad, dengki, ria, ujub, takabur, dia boleh menghabiskan dan menghancurkan amal ibadat kita sehingga tidak ada nilai di sisi Allah. Lihat ayat 65 surat Az-Zumar. La in asyrakta la yahbatanna amaluk wa la takunanna minal khasirin. Bila kamu terlibat dengan syirik, hancur musnah seluruh amalanmu. Dan di akhirat kelak, kamu pasti jadi orang-orang yang rugi. Walau haji dah 3 kali, walau umrah dah 10 kali, walau 3 bulan khatam Al-Quran, zero. Tidak ada value gara-gara ada syirik yang kita belum tobat. Itu sebabnya Allah sebut dalam surat At-Taubah ayat 112, apa bunyinya? At-taibun al-abidun al-hamidun. Sesungguhnya orang yang bertobat dan orang-orang yang beribadat dan orang-orang yang memuji Allah. Lihat tu urutannya, tobat dulu, baru ibadat, baru memuji Allah. Begitulah seterusnya. As-saihun al-amiruna bil ma'ruf wan nahuna 'anil munkar. Begitulah ciri-ciri orang-orang yang beriman pada surah At-Taubah ayat 112. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Itulah sebabnya Allah mengakhiri pembahasan orang-orang yang curang itu dengan pertanyaan, apakah mereka tidak yakin akan adanya hari berbangkit? Itu dia, ayat yang ke-6 tadi. Mereka tak tahukah mereka buat curang tersebut? Di dunia mereka boleh dapat untung, orang tak tahu. Tapi di akhirat Allah pasti tahu. Okey. Seterusnya, panjang pembahasan ini. Ungkapan ala yazunnu ulaika annahum mab'usun. Tidakkah orang-orang itu yakin bahawa sesungguhnya mereka akan dibangkitkan? Ibnu Jarir berkata, orang Arab kadang-kadang menggunakan perkataan azunnu dengan makna al-yaqin. Imam Mujahid berkata, semua perkataan azan yang makna zan itu ragu-ragu. Di dalam Al-Quran, kata Imam Mujahid, semua azan dalam Al-Quran membawa makna yakin. Dan al-ilmu, mengetahui, sanad atau sandarannya sahih. Menurut Aisyah radhiyallahu anha, katanya, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memulai qiyamul lail dengan membaca 10 kali takbir. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar 10 kali. Alhamdulillah, alhamdulillah 10 kali. Subhanallah, subhanallah, subhanallah 10 kali. Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah 10 kali. Kemudian beliau berdoa, minta perlindungan kepada Allah daripada merasa takut ketika berhadapan dengan Allah pada hari berbangkit. Ini doanya. Allahumma hdini warzuqni wa'afini wa a'udzubika min dhiqil maqami yaumal qiyamah. Ya Allah, tunjukilah aku. Berilah aku petunjuk. Kurniakanlah rezeki kepadaku. Warzuqni, dan sihatkanlah aku. Wa'afini, afiatkan aku. Dan aku berlindung kepadamu ya Allah daripada kesusahan ketika berdiri di depanmu pada hari kiamat. Hadis riwayat Abu Dawud, An-Nasai dan Ibnu Majah. Jangan lupa hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati, hafal doa ini. Setiap bangun malam untuk tahajud, baca zikir ini. Tak susah pun. Tak susah. Selain membaca 10 ayat terakhir dari surat Ali Imran. Baik, kita teruskan dengan tafsir berikutnya. Dari ayat 7 hingga 13. Kalla inna kitabal fujjari lafi sijjin. Wa ma adraka ma sijjin. Kitabun marqum.
wailun yawma idzil lil mukazzibin alladzina yukadzibuna biyaumiddin wa ma yukadzibu bihi illa kullu mu'tadin athim idza tutla alaihi ayatuna qala asatirul awwalin. Terjemahan harfiahnya, sekali-kali jangan curang, karena sesungguhnya kitab orang yang durhaka tersimpan di dalam sijin. Tahukah kamu apakah sijin itu? Ialah kitab yang bertulis. Kecelakaan yang besarlah pada hari itu bagi orang-orang yang mendustakan, yaitu orang-orang yang mendustakan hari pembalasan. Dan tidak ada yang mendustakan hari pembalasan melainkan setiap orang yang melampaui batas lagi berdosa, yang apabila dibacakan kepadanya ayat-ayat kami, ia berkata, itu adalah dongengan orang-orang dahulu. Lihat, itu baru terjemah harfiah. Apa dia tafsirannya? Ini dia. Kalau pada ayat-ayat sebelumnya, Allah menjelaskan bahawa pendorong utama mereka berbuat curang adalah karena kedangkalan iman mereka terhadap hari pembalasan, maka pada ayat-ayat berikut pula Allah menyuruh mereka agar segera menghentikan perbuatan jahat tersebut. Yang kita sebut tadi dengan tobat. Tobat segera. Tak ada masalah. Tobat segera. Sebab Nabi bersabda, kullu bani Adam khata' wa khairul khata'in at-tawwabun. Semua anak cucu Adam pernah bersalah. Dan sebaik-baik orang yang bersalah adalah orang yang bertobat. Mudah-mudahan kita diberi oleh Allah taufik sehingga mendorong kita untuk taubat dari segala jenis dosa masa silam. Apakah kepada Allah atau kepada sesama manusia. Mengapa kita perlu taubat segera? Sebab ada ketikanya pintu taubat tutup, yaitu ketika nazar. Betul tak? Kita boleh mati bila-bila masa, anytime. Kita bimbang. Kalau kita delay, lambat, tangguh-tangguhkan taubat, tiba-tiba accident, kita mati. Na'udzubillah min dzalik. Okey, kita teruskan. Selanjutnya Allah Subhanahu wa taala menjelaskan di dalam ayat di atas bahawa buku amalan orang-orang yang durhaka di dalam sijin. Ungkapan kitabal fujjar, kitab orang-orang durhaka mencakupi segala bentuk kejahatan dan kenifakan. Kenifakan maknanya nifak, munafik, hipokrit. Semuanya termaktub di dalam sijin. Makna sijin, tempat yang sangat sempit. Karena makna sijin diambil perkataan asijnu, yang maknanya ad-dayiq, sempit. Dalam bahasa harian, asijnu itu maknanya jail, lock up. Kalau baru-baru ini kita mengalami lockdown, lock tambah down, PKP, lock up, jail, itulah dalam bahasa Arabnya sijin, asijnu, penjara, bahasa kita penjara. Asijnu pula makna asalnya ad-dayiq, sebab setiap penjara adalah sempit. Jadi kitabun marqum sebenarnya bukanlah tafsiran dari wama adraka ma sijin, tahukah kamu apakah sijin itu, tetapi dia adalah tafsiran bagi tempat yang disediakan untuk orang-orang yang durhaka. Kita berdoa pada Allah, na'udzubillahi min zalik. Ya Allah, lindungilah kami daripada bernasib demikian. Amin ya rabbal alamin. Selanjutnya Allah memberi amaran keras, yakni kecelakaan besar bagi orang-orang yang mendustakan hari pembalasan. Kecelakaan besar bagi orang yang mendustakan adanya hari pembalasan. Selanjutnya Allah menjelaskan 3 sifat orang yang mendustakan hari pembalasan.
disebut oleh Allah. Pertama mu'tadin, yang kedua asim, yang ketiga qala asatirul awwalin. Apa dia tiga sifat itu? Pertama, mereka punya sifat mu'tadin, yaitu sifat melampau batas. Melampau batas ini maknanya mereka yang gemar melanggar batasan-batasan Allah, yakni apa yang telah ditetapkan oleh Allah. Allah suruh salat, dia tak salat. Allah larang rasuah, dia lakukan rasuah. Allah larang berzina, berjudi, dia berzina, berjudi. Allah suruh keluarkan zakat, dia tidak mau keluarkan zakat. Tidak buat suruhan, tidak jauhi larangan, semuanya termasuk dalam mu'tadin. Mudah-mudahan semakin bertambah ilmu kita, apa yang Allah kehendaki melalui tafsir, kita akan terhindar daripada jenis insan mu'tadin. Yang kedua, asim, bergelumang dosa. Banyak melakukan dosa. Lanjutan dari sifat ini mendorong mereka bersikap sombong dan menolak kebenaran. Oleh sebab itu kita kasihan dengan setengah rakan-rakan kita dari golongan liberal yang dengan lantang mempertikaikan apa yang ada dalam Quran. Oh, mereka itu termasuk mu'tadin, mereka itu termasuk asim. Dan juga termasuk yang ketiga, qala asatirul awwalin. Quran itu dongeng saja. Tak betul itu. Itu. Ini golongan yang banyak gunakan akal. Lengkap tiga ini ada pada mereka. Mendustakan ayat-ayat Allah. Setiap ayat Allah dibacakan pada mereka, lalu mereka berkata, itu adalah dongengan orang-orang dahulu. Ucapan mereka itu menunjukkan mereka tidak yakin Al-Quran itu wahyu Allah. Sekali lagi kita berdoa, mohon perlindungan Allah. Na'udzubillahi min zalik. Ya Allah, lindungilah kami daripada kelompok tersebut. Sifat ketiga yang dijelaskan oleh ayat di atas, yaitu mendakwa bahwa Quran itu dongengan orang-orang dahulu, hampir sama dengan sikap orang-orang kafir di zaman Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebagaimana yang Allah kisahkan di dalam firman-Nya, ini dia, surat Al-Furqan ayat 5, apa kata Allah tentang Abu Jahal, Abu Lahab dan grupnya? Wa qalu asatirul awwalin iktatabaha fahiya tumla alaihi bukratan wa asila. Mereka berkata, dongengan-dongengan orang-orang dahulu dimintanya supaya dituliskan, maka dibacakanlah dongengan-dongengan itu kepadanya setiap pagi dan petang. Diminta tulis oleh orang lain, sebab mereka tahu Nabi Muhammad tidak boleh tulis baca, ummi. Ini semua sikap orang-orang kafir di zaman jahiliyah. Dan apa kurangnya, sikap tersebut juga wujud pada setengah-setengah umat Islam. Kalau orang kafir, itu biasa sebab mereka tidak percaya kepada Al-Quran. Ini percaya Al-Quran, tapi sikap mereka seperti itu. Na'udzubillah min dzalik. Diriwayatkan bahawa ayat ini, yaitu Al-Furqan ayat 5 ini, diturunkan karena sikap golongan durhaka di zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam seperti Al-Walid bin Al-Mughirah, Abu Jahal dan konco-konconya. Bagi orang yang insaf dan mempunyai niat yang murni serta cenderung kepada kebenaran, pasti tidak akan mendustakan hari pembalasan, karena Allah Subhanahu wa taala telah menjelaskan tentang adanya hari tersebut dengan dalil dan hujah yang sangat jelas dan nyata bagaikan terang benderang cahaya matahari di siang hari yang cerah. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Kita teruskan. Tetapi berbeza dengan orang-orang yang hatinya telah diliputi oleh kotoran sehingga terhalang dari melihat kebenaran. Ditutup oleh Allah hati. Hadirin dan hadirat, tahu tak
Siapa orang yang ditutup oleh Allah hatinya sehingga tidak boleh melihat kebenaran? Tahu tak siapa mereka? Allah sebut pada awal Al-Quran lagi, ayat 6 dan 7 dari surat Al-Baqarah. Innal ladzina kafaru sawa'un 'alaihim a'anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun. Sesungguhnya orang-orang kafir itu kamu beri peringatan atau kamu tidak beri peringatan, kamu beri nasihat atau kamu tidak beri nasihat, kau sampaikan kebenaran atau engkau tidak sampaikan kebenaran, mereka tetap saja tidak mau beriman, sama saja bagi mereka. Kau beri tazkirah ke, tak beri tazkirah ke, fahum la yu'minun, mereka tetap saja tidak mau percaya. Lalu Allah sebut apa sebab mereka bersikap demikian. Diberi nasihat, tidak beri nasihat, sama saja. Allah sebut pada ayat berikutnya. Khatamallahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim ghishawah. Kata Allah menyebut penyebabnya, karena hati mereka telah terkunci mati. Pendengaran mereka juga tertutup. Pandangan mereka juga tertutup melihat kebenaran. Telinga tak suka mendengar ayat-ayat Quran dibacakan. Mata tidak digunakan melihat kebesaran akan kekuasaan Allah di alam ini. Ini ada kaitannya dengan ceramah kita pada pagi semalam. Ada insan yang lebih sesat dari binatang. Kenapa? Ada akal tak mau fikir, ada telinga tak mau dengar, ada mata tak mau lihat kebesaran Allah. Ulaika kal an'ami bal hum adall. Mereka tak ubahnya bagaikan binatang-binatang ternak, bahkan lebih sesat daripada binatang. Semalam kita dah jelaskan. Berdasarkan ayat 179 dari surat Al-A'raf. Walaupun Allah sebutkan pada ayat 6 dan 7, semua kita hafal dah ayat ini. 6 dan 7 Al-Baqarah. Allah sebut itu sifat orang yang kafir. Barangkali jemaah sekalian juga percaya dan setuju bahawa sifat-sifat orang kafir itu juga ada tak pada orang Islam? Ada tak sifat orang kafir itu pada sesetengah orang Islam? Ada, dan banyak. Mudah-mudahan kita dilindungi oleh Allah daripada memiliki sifat-sifat orang kafir itu. Na'udzubillah min dzalik. Nah, kita sampai ke bahagian yang terakhir untuk pagi ini. Kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun. Kalla innahum an rabbihim yawma idzil lamahjubun. Thumma innahum lasalul jahim. Thumma yuqalu hadzal ladzi kuntum bihi tukadzibun. Sekali-kali tidak demikian. Sebenarnya apa yang selalu mereka usahakan itu menutup hati mereka. Sekali-kali tidak. Sesungguhnya mereka pada hari itu benar-benar terhalang dari melihat Tuhan mereka. Kemudian sesungguhnya mereka benar-benar masuk neraka. Na'udzubillah. Kemudian dikatakan kepada mereka, inilah azab yang dahulu kamu dustakan. Dulu kamu tak percaya ada hari berbangkit. Nah, sekarang sudah jadi realiti. Rasakan olehmu. Okey, apa dia tafsiran ayat? Allah Subhanahu Wa Taala menjelaskan dalam ayat-ayat ini bahawa penyebab utama mengapa mereka mendustakan ayat-ayat Allah dan menuduh ia sebagai dongengan-dongengan orang-orang dahulu
Ini ialah karena mereka terus-menerus melakukan dosa. Karena mereka terus-menerus melakukan dosa dan kedurhakaan sampai mati. Tak mau tobat. Nah, ini yang Ustaz ingatkan tadi. Semua orang melakukan dosa. Sebaik-baik orang yang berdosa adalah orang yang bertobat. Sehingga hati mereka tertutup dari rahmat Allah. Terlepas mereka daripada kasih sayang Allah. Akibat mereka tidak mampu membezakan. Akibatnya, karena dah ditutup, akhirnya mereka tidak dapat membezakan antara dongengan-dongengan dengan hujah-hujah yang nyata. Padahal Allah dah sebut pada awal-awal Quran lagi, "Zalikal kitabu la raiba fi hudan lil muttaqin." Inilah kitab Al-Quran. Tidak ada keraguan sedikit pun di dalamnya. Petunjuk dan pedoman bagi orang yang bertakwa. Apa hikmahnya Allah sebut pada awal Quran? Ini menunjukkan bila kita baca Quran, faham maknanya, jangan ragu. Itu bukan dongeng. Allah Subhanahu wa taala membantah tuduhan orang-orang kafir Quraisy dengan bantahan yang sangat keras. Kalla. Apa makna kalla? Sekali-kali tidak demikian. Sebagaimana dakwaan mereka, kononnya Quran itu dongengan. Sebenarnya apa yang selalu mereka lakukan dan usahakan itu dosa demi dosa. Telah menutup hati mereka sehingga menjadi keras, gelap, dan tertutup bagaikan logam yang berkarat. Oleh itu mereka tidak dapat membezakan antara dusta dengan kebenaran. Keadaan mereka bagaikan orang buta berjalan di bawah cahaya matahari di siang hari yang cerah dan terang benderang. Orang buta dapat manfaat tak dengan cerahnya matahari? Tidak. Manusia seperti yang kita sebutkan sifat-sifat tadi, yang telah ditutup oleh Allah hati mereka. Mereka tak ubahnya seperti orang buta yang berjalan di bawah terik matahari. Walaupun mereka berjalan di bawah terik matahari dengan cahaya yang terang benderang, namun karena butanya, mereka tidak dapat manfaat dari kecerahan cahaya matahari yang terang benderang itu. Tetap gelap. Na'udzubillah min dzalik. Ini apalagi bila kita hubungkan gelap itu dengan dosa. Sesungguhnya dosa demi dosa yang dilakukan oleh seseorang dapat menggelapkan hatinya. Oh, dosa demi dosa dapat menggelapkan hatinya. Sehingga diberi nasihat apapun, dia tak akan dengar. Ini yang kita sebutkan tadi. Hakikat ini dinyatakan sendiri oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Innal 'abda idza aznaba dzamban nakatas fi qalbihi nuqtatan sauda. Fa in taba wa naza'a wastaghfara saqala qalbuh. Wa in 'ada zadat hatta taghlufa qalbuh. Fadzalika ar-ran alladzi dzakarahu Allah fil Qur'an. Kan ada hadis disebut kalla bal ran. Apa makna ran? Ini dia. Nabi explain. Ini namanya ayat Quran ditafsirkan oleh hadis Nabi. Sesungguhnya jika seseorang manusia melakukan satu dosa, maka pada waktu itu berbintik satu bintik hitam pada hatinya. Bila satu dosa, bintik hitam satu. Bila dua, dua. Bila lima, lima bintik hitam. Jika ia bertobat dan berhenti melakukan dosa tersebut dan memohon ampunan, maka akan putih bersih hatinya. Itu cara menghilangkan bintik-bintik hitam yang melekat pada hati, yaitu dengan tobat. Tetapi sebaliknya, jika ia menambah perbuatan dosa lagi, maka akan bertambah pula bintik-bintik hitam tersebut sehingga tertutuplah hatinya. Inilah yang dimaksudkan dengan ran, yang artinya tertutup, yang Allah sebutkan dalam Al-Quran pada ayat tadi. Hadis riwayat Ibnu Jarir, Tirmizi,
Imam Ahmad daripada Abu Hurairah. Hasan Al-Basri berkata tentang ar-ran. Dia adalah dosa demi dosa yang dilakukan sehingga menutup hati. Dosa dapat menghitamkan hati. Nah, sebelum Ustaz jelaskan lebih lanjut, bagus juga kalau Ustaz selingi sedikit apa yang Ustaz selalu sebut dulu-dulunya dalam kelas. Abu Bakar As-Siddiq adalah orang pertama setelah Nabi yang berada di atas jalan yang lurus. Masih ingat tafsir Siratal Mustaqim? Siratal Mustaqim adalah jalan orang-orang yang telah engkau beri nikmat ke atas mereka. Siapa orang-orang yang telah diberi nikmat ke atas mereka bahawa mereka telah mendapat Siratal Mustaqim? Allah explain lagi. Mereka itu adalah nabi-nabi, siddiq-siddiq, syuhada dan salihin. Lihat, siddiq ini betul-betul setelah nabi. Itu sebabnya kata ulama tafsir, kedudukan Abu Bakar itu sangat tinggi. Walaupun tidak disebut secara jelas dalam Al-Quran nama Abu Bakar, tapi beberapa kali disebut mengisyaratkan pada Abu Bakar. Pertama, siddiqin, sebagai orang yang telah mendapat Siratal Mustaqim. Yang kedua, ketika hijrah Rasulullah dengan Abu Bakar, ayat tidak menyebut. Ayat hanya mengatakan, ketika rakanmu merasa sedih waktu kamu berdua berada di dalam gua, lalu kamu nasihati rakanmu, la tahzan, innallaha ma'ana. Don't be sad. Jangan sedih wahai rakan. Allah bersama kita. Siapa rakan Nabi? Tak disebut namanya. Tapi semua kita percaya bahawa itu maksudnya adalah Abu Bakar As-Siddiq. Dalam Al-Quran disebut berkali-kali. Banyak lagi hadis-hadis lain, ayat-ayat yang lain memberi isyarat tersebut. Itu sebabnya bagi kita yang berpahaman Ahlus Sunnah wal Jamaah, Abu Bakar adalah orang yang paling utama dari umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang imannya luar biasa. Itu sebabnya ketika Nabi menyenaraikan sahabatnya 10 yang garanti masuk syurga, 4 yang pertama itu Khulafaur Rasyidin, Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali, baru yang lain-lain. Beza tak kita dengan Syiah? Syiah kata dalam kitab mereka, Abu Bakar itu sama dengan Firaun. Umar itu sama dengan orang kedua Firaun, iaitu Haman. Bacalah kitab-kitab Syiah, terutama Usulul Kafi. Kitab Usulul Kafi. Nah, Ustaz tak sebut apa Abu Bakar cakap. Az-zulma khamsun wa surujulaha khamsun. Gelap ada 5, pelita yang meneranginya juga ada 5. Lalu Nabi sebut, Abu Bakar sebut satu demi satu. Hadirin dan hadirat, tolong beri perhatian, walaupun ini bukan ayat Quran, juga bukan hadis Nabi, tapi ini adalah kata-kata Abu Bakar As-Siddiq. Tapi sangat bersesuaian kata-kata beliau dengan kehendak Quran dan Sunnah. Apa dia? Gelap ada 5, pelita yang meneranginya juga ada 5. Ad-dunya zulmah, dunia ini gelap. Wasirajulaha at-taqwa, pelita yang menerangi dunia adalah taqwa. Dunia adalah gelap, maknanya penuh dengan dosa, penuh dengan kesesatan. Kalau kamu ingin selamat dari kegelapan dunia, kamu mesti jadi orang yang bertakwa. Dan ingat, panduan utama orang yang bertakwa adalah Al-Quran. Hudan lil muttaqin. Ayat 2 dari surat Al-Baqarah. Okey, az-zambu zulmah, dosa adalah gelap. Ini yang kita maksudkan dalam hadis tadi. Dosa boleh membuat hati orang itu gelap. Wasirajulahu at-taubah, pelita yang menerangi dosa adalah tobat. Wal qabru zulma, kubur juga adalah gelap.
wasirajulahu la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Pelita yang meneranginya adalah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah boleh menerangi kubur kita. Itu sebabnya Ustaz nasihatkan esok buat pertama kali Ustaz akan memberi ceramah online untuk Persatuan Kaum Ibu Malaysia, Indonesia, Singapura di Qatar, Doha. Esok jam 3 petang. Kalau pagi itu kelas akidah sambungan. Esok adalah hari pertama permintaan mereka, iaitu supaya Ustaz sebut asas-asas akidah. Mereka minta 8 siri. Asas-asas akidah. Sangat mustahab. Esok insya-Allah Ustaz akan bahas asas akidah yang pertama adalah hakikat 2 kalimah syahadat. Itu yang paling utama. Kemudian baru siri kedua, ketiga sampai ke-8. Setiap hari Ahad jam 3. Jamaah di Nusantara boleh manfaatkan melalui Facebook yang kita akan siarkan insya-Allah. Okey. Dah 3 dah. Dunia adalah gelap, pelita yang meneranginya takwa. Dosa adalah gelap, pelita yang meneranginya adalah tobat. Kubur adalah gelap, pelita yang meneranginya adalah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Wal akhiratu zulmah, akhirat juga nanti gelap. Wasirajulaha al-amalu salih. Pelita yang meneranginya, pelita yang menerangi akhirat adalah amal saleh. Nah, yang terakhir. Wasiratu zulmah. Kata Abu Bakar yang kelima, titian siratal mustaqim juga gelap. Dari tempat berhisab nak menuju ke syurga, kita meniti siratal mustaqim. Juga kata Abu Bakar gelap. Wasirajulahu al-yaqin. Dan pelita yang menerangi titian siratal mustaqim adalah al-yaqin. Mengapa yakin? Jalannya macam ini. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Man salaka tariqan yaltamisu fihi ilma, sahalallahu lahu bihi tariqan ilal jannah." Siapa bersungguh-sungguh pergi ke majlis ilmu, niscaya Allah permudahkan baginya jalan ke syurga. Dengan kata lain, Allah terangkan jalannya. Sebab untuk sampai ke peringkat yakin, kita mesti menuntut ilmu. Itu maksudnya. Yakin bukanlah datang tak semena-mena saja datang begitu saja. Tidak. Dia mesti belajar sampai akhirnya yakin. Dan yakin pula ada namanya ainul yakin, ada ilmul yakin, ada haqqul yakin. Okey, pembahasan itu sangat luas. Yang penting kata-kata Abu Bakar tadi sangat cantik. Okey, lain kali insya-Allah kita akan sambung lagi atau kita ulang lagi ungkapan tersebut. Imam Ibnu Katsir berkata, menurut Imam Asy-Syafi'i, ayat ini menunjukkan bahawa orang-orang yang beriman akan dapat melihat Allah pada hari akhirat. Yes. Pandangan Asy-Syafi'i ini sangat baik dan tepat sekali berdasarkan mafhum secara tersirat ayat di atas. Ini juga sebagaimana diisyaratkan oleh ayat-ayat yang lain secara mantuk. Mantuk maknanya secara tersurat. Apa kata Allah pada surat Al-Qiyamah ayat 22-23? Wujuhun yawma idzin nadhirah ila rabbiha nazirah. Pada hari itu wajah-wajah orang-orang mukmin berseri-seri. Kepada Tuhannya mereka melihat. Maknanya kita boleh melihat Allah nanti di syurga. Khas untuk orang-orang beriman saja. Allahumma ja'alna minhum. Ya Allah, masukkanlah kami ke dalam golongan orang-orang yang layak dapat melihat Allah di akhirat nanti.
Sebab dalam ilmu akidah, melihat Allah di dunia mustahil. Tapi tidak mustahil melihat Allah di akhirat. Tapi dia khas untuk orang-orang yang beriman sahaja. Sekali lagi kita berdoa, mudah-mudahan kita termasuk ke dalam golongan orang-orang yang layak melihat wajah Allah di akhirat nanti. Amin ya rabbal alamin. Selanjutnya golongan yang durhaka bukan hanya terhalang daripada melihat Allah di akhirat yang merupakan kemuncak segala nikmat, malahan mereka juga akan disiksa dengan berbagai azab. Mereka akan dilemparkan ke dalam neraka jahim yang sangat panas. Na'udzubillahi min dzalik. Selain itu mereka juga akan dicaci maki sambil dikatakan, inilah azab yang dulu kamu selalu dustakan. Itu sebabnya hadirin dan hadirat, mengapa surat Al-Mutaffifin Ustaz terpaksa bagi dua. Baru rasanya selesa. Tidak menjelaskan dengan penjelasan yang lebih sempurna. Berbanding kita paksakan 36 ayat, kita gunakan 1 jam setengah, itu memang mustahil akan sempurna. Baik, biarlah perlahan-perlahan tapi kita dapat pemahaman. Baik, bersambung. Minggu hadapan insya-Allah. Jangan lupa, berikut ini kita akan sambung dengan soal jawab jika ada pertanyaan-pertanyaan. Baik. Untuk itu kita tutup dulu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pertama sekali, kita ada dengar Pak Ustaz bahwa terdapat hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam yang menyebut mengunyah makanan sebaiknya 40 kali sebelum makan, sebelum ditelan. Adakah hadis tentang makan sedikit garam sebelum dan selepas makan seperti di atas? Ya, pertanyaan ini menyebut, seorang ustaz menyebut hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam yang menggalakkan supaya kita makan atau mencicip garam sebelum makan dan mencicip garam lagi setelah makan. Hadisnya lebih kurang, "Idza akalta fabda bil milhi waqtim bil milh." Hingga akhir. Makna hadis itu, apabila kamu akan makan, hendaklah kamu cicip dulu garam sebelum kamu makan. Dan hendaklah kamu akhiri makanmu juga dengan mencicip garam. Karena dengan berbuat demikian kamu dapat menghindarkan dari berpuluh-puluh penyakit. Antara lain penyakit gila dan penyakit-penyakit yang lain. Ini barangkali yang ditanya oleh penanya. Kalau tak salah namanya Nuraini. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Hadis tersebut dinilai oleh ulama hadis adalah hadis dhaif. Hadis tersebut dinilai oleh ulama hadis adalah hadis dhaif. Malah ada dari kalangan ulama hadis yang mengatakan salah seorang daripada perawinya yang meriwayatkan hadis itu yang bernama Hamdan
bin Amr, beliau adalah seorang yang pendusta. Hamdan bin Amr adalah seorang yang pendusta. Oleh sebab itu, hadis itu tidak sahih. Tidak salah makan garam sebelum dan sesudah makan. Mungkin ada kegunaannya. Silakan, tak salah. Tapi yang salah itu mengaitkan. Kononnya Nabi ada sebut perkara itu. Kononnya Nabi ada suruh perkara itu. Mengaitkan makan garam sebelum dan sesudah makan kepada Nabi, itu termasuk ke dalam mendustakan Nabi. Dan ingat, sabda Nabi, hadis sahih dan mutawatir, man kazzaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar. Siapa yang berdusta dengan sengaja, dia kata aku sebut padahal aku tidak sebut, suruh dia siap-siap untuk masuk neraka. Dosa besar. Itu penjelasan Ustaz tentang makan garam sebelum dan sesudah makan. Bukan hadis Nabi. Bukan hadis Nabi. Itu bukan hadis yang sahih. Oleh sebab itu jangan sandarkan makan garam sebelum dan sesudah itu dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baik. Yang kedua, saya ingin bertanya tentang niat salat tahajud, Ustaz. Adakah 11 rakaat salat malam itu semuanya dengan niat witir atau bercampur-campur niatnya? Contohnya ada niat tahajud, ada niat salat tobat, ada niat salat hajat, kemudian akhirnya witir 3 rakaat. Hadirin dan hadirat, niat ini ada 2 kegunaannya. Ustaz pernah sebut. Kegunaan niat ada 2. Yang pertama, untuk membezakan mana yang adat, mana yang ibadat. Setiap pagi kita mandi sebelum pergi kerja. Atau sebelum kita memakai pakaian yang baru. Setelah kita tanggal pakaian tidur. Apakah kita bekerja di luar rumah atau kerja dalam rumah seperti suri rumah? Mandi saban pagi itu namanya mandi adat. Mandi kebiasaan. Adat maknanya kebiasaan, tradisi. Betul tak adat kita setiap pagi kita mandi? Itu namanya mandi adat. Tapi sesekali mandi paginya, kita mandi junub. Kita mesti ada niat. Mengangkat hadas besar, selalu istilah kita orang Melayu. Niat, mandi junub. Ingat ya, tempat niat dalam hati, tak perlu disebut. Dan bila kita mandi junub, untuk melepaskan kita daripada hadas besar, karena sebentar lagi kita akan salat subuh. Itu ibadat. Yang itu perlu niat. Seperti semalam umpamanya. Hari Jumaat, laki-laki sebelum ke masjid dia mandi dulu. Kalau mandi itu tujuannya untuk salat Jumaat, hukumnya sunat dan itu ibadat. Dan itu perlu niat. Jadi pertama, jadi Ustaz bolehlah jawab dengan agak panjang lebar sebab pertanyaan ini yang terakhir nampaknya tak ada pertanyaan baru. Pertama sekali kegunaan niat untuk membezakan mana ibadat, mana adat.
Orang kafir bila bangun tidur basuh muka juga, barangkali basuh. Beza tak dengan kita yang apabila ingin beruduk, basuh muka juga, tangan juga, tapi untuk uduk mesti ada niat. Kalau sekedar membersihkan saja, itu namanya adat. Okey. Yang kedua, kegunaan niat yang kedua untuk membezakan antara satu ibadat dengan ibadat yang lain. Untuk membezakan antara satu ibadat dengan ibadat yang lain. Apa dia? Kita puasa umpamanya pada hari Isnin. Mungkin kita puasa niat puasa Isnin. Mungkin kita niat puasa qada juga boleh. Tapi kita lakukan pada hari Isnin. Mungkin juga puasa kafarat sebagai denda karena kita melanggar sumpah atau nazar. Apa bezanya puasa orang tersebut pada hari Isnin? Pembezanya adalah niat. Kita lihat ada orang salat 2 rakaat di masjid. Barangkali itu qabliyah. Barangkali itu salat sunat tobat. Barangkali itu salat sunat hajat. Barangkali itu salat tahiyatul masjid. Kalau dia tidak gabungkan dengan salat yang lain. Pembezanya adalah niat. Oleh sebab itu, setelah kita tahu faedah niat ada 2. Pertama untuk membezakan mana adat, mana ibadat. Yang kedua, untuk membezakan antara satu ibadat dengan ibadat yang lain. Oleh sebab itu, salat tahajud lain, salat tobat lain, salat hajat lain, salat witir lain. Oleh sebab itu, bukan semua salat malam itu kita panggil dengan tahajud. Salat sunat sesudah uduk lain. Dia tergantung pada niat. Jadi, apabila kita buat 11 rakaat, kalau ustaz yang buat kadang-kadang 9 rakaat, kadang-kadang 7 rakaat, lihat keadaan bangun, pertama-tama sekali setelah uduk, berpakaian lengkap, buat salat sunat 2 rakaat setelah uduk. Ustaz cenderung kepada pendapat salat sunat uduk perlu dibuat berasingan. Kemudian Ustaz akan ikuti dengan tahajud. 2 rakaat, salam. 2 rakaat, salam. 2 rakaat, salam. Biasanya 3 kali salam, dah jadi 6. Tambah pula 2 rakaat uduk. Tahajud saja 6. 2 rakaat pertama tadi, salat sunat tahur. Salatut tahur. Salat sunat uduk dipanggil salatut tahur. Taharah, iaitu setelah bersuci. Kemudian diikuti dengan 3 rakaat. Kadang-kadang 3 rakaat, 1 salam, witir. Kadang-kadang 2, 1. Jadi berapa semuanya? 6, tambah 2, 8, tambah 3, 11. Nah, bagi pandang Ustaz, itu dia salat yang 11 rakaat. Berbagai-bagai. Dengan niat tahajud, dengan niat ini, tak serupa. Dengan kata lain, niatnya tak serupa. Apa faedahnya kita niat tak serupa? Untuk membezakan antara satu salat dengan salat yang lain. Okey. Kita teruskan. Pertanyaan berikutnya. Fauzia Muhammad Saleh. Kalau tadi pertanyaan Maryam Badar. Berikutnya Fauzia Muhammad Saleh. Assalamualaikum Ustaz. Soalan saya, seandainya kita tahu majlis mengajar agama itu adalah majlis yang suka buat perkara bid'ah. Misalnya suka buat majlis tahlil, baca Yasin, malam Jumaat. Apakah kita mesti pergi juga majlis seperti itu? Jazakallahu khair.
Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Ustaz telah jelaskan beberapa kali hal yang berkaitan dengan apa yang ditanyakan ini. Majlis ilmu atau apa saja majlis yang diadakan, kita boleh hadiri majlis tersebut. Kita boleh hadiri majlis tersebut. Kita tetap akan mendapat fadilat menghadiri majlis ilmu. Cuma apa yang kita dengar itu, kita mesti ikut tak? Tidak. Berdasarkan ayat 17 dan 18 dari surat Az-Zumar. Fabashir ibadi alladzina yastami'una al-qaul fayattabi'una ahsana. Sampaikanlah, hai Muhammad, berita gembira kepada hamba-hambaku yang suka mendengar. Lalu mereka ikut mana yang terbaik. Ada dua syaratnya kalau ingin mendapat berita gembira. Dengar, tapi bukan semua yang kita dengar itu kita ikut. Fayattabi'una ahsana. Ikutlah mana yang lebih baik. Makna ikutlah yang lebih baik, mana yang kuat dalilnya, mana yang kuat hujahnya. Ulaika alladzina hadahumullah wa ulaika hum ulul albab. Itulah orang yang mendapat hidayah Allah. Dan itulah orang-orang yang berakal. Namun demikian, bila dikenal pasti seseorang yang menyampaikan ceramah itu banyak perkara-perkara yang mengarut, syirik, khurafat, bid'ah dan lain-lain, mungkin ketika itu kita perlu mengambil sikap untuk tidak hadir. Tapi kalau sekedar membaca surat Yasin, perhimpunan demi perhimpunan, kata Imam Ibnul Qayyim, kita perlu buat pertimbangan. Kalau undangan itu daripada uncle kita, aunty kita, sempena kematian, kita tahu tidak ada sambutan hari ketiga, ketujuh, 40 sempena kematian. Tapi kata Imam Ibnul Qayyim, apabila kita tidak hadir akan putus silaturrahim. Ditambah pula yang mengundang itu orang yang tidak biasa dengan sunnah Nabi. Orang awam. Untuk menjaga silaturrahim, datangi. Dalam keadaan hati kita tak setuju dengan apa yang mereka buat. Itu sebabnya istilah Imam Ibnul Qayyim, jangan tolak bid'ah dengan membuat bid'ah yang lebih besar. Kita anggap bid'ah orang-orang yang buat tahlil, makan-makan sempena hari ketiga, ketujuh kematian. Okey, pandangan kita yang belajar sunnah itu tidak ada di zaman Nabi. Dengan kata lain, itu bid'ah. Kita ingin tolak. Tapi ekoran dari penolakan kita sehingga tidak hadir, akhirnya putus hubungan silaturahim antara uncle, aunty dengan kita. Itu bermakna kita telah buat bid'ah lebih besar daripada menghadirinya. Nabi buat beberapa sikap bila berhadapan dengan suatu kemungkaran. Man ra'a minkum munkaran falyughayyir bi yadihi wa man lam yastati' fa bi lisanihi wa man lam yastati' fa bi qalbihi wa dzalika adhaful iman. Bila kamu melihat suatu kemungkaran, termasuk perkara-perkara bid'ah itu mungkar. Macam mana tak mungkar? Bila kita buat, akan ditolak. Bid'ah termasuk dosa. Mengada-adakan perkara baru yang tidak ada di zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kata Nabi, bila kamu lihat satu kemungkaran, robah dengan tanganmu. Tangan maknanya kuasa, power. Kalau anak kita tidak buat kenduri kendara seperti itu, kita selaku ayah atau atuk larang, jangan buat. Lebih baik duit untuk itu tu, belikan sejadah, belikan kipas angin,
hadiahkan ke masjid, niat untuk ibu bapakmu. Itu lagi bagus, kata si ayah atau atuk. Itu maknanya mencegah dengan power. Bila tak ada power, kita orang biasa atau adik-beradik atau kenalan saja dengan lidah nasihati. Tak ada amalan macam itu. Cakap baik-baik. Tapi andai kata cakap pun tak ada boleh. Cakap pun keluh nak negur, maka bantahlah dengan hati. Itu lihat cara-cara kita dalam berdakwah. Bukan maknanya kita hadapi dengan satu cara. Tak. Dan Allah Maha mengetahui apa yang ada dalam hati kita. Dan kita tidak berdosa. Cuma yang terakhir itu menandakan iman kita lemah. Itu saja. Atau kita datang umpamanya agak terlambat demi silaturahim. Wallahu a'lam. Perkara ini sudah sangat selalu kita sebut-sebut. Mudah-mudahan jemaah boleh memahaminya. Okey, yang keempat, Raja Amir. Soalannya, bagaimana anda amal kata-kata Sayyidina Abu Bakar tentang ucapan La ilaha illallah Muhammad Rasulullah dapat menerangi alam kubur? Pak Uday minta pencerahan. Allahu Akbar. Bagus pertanyaan Raja Amir. Jawabannya macam ini. Dari 5 gelap tadi, kita dah sebut dah yang meneranginya. Cuma yang ditanya oleh Raja Amir ini, kuburmu adalah gelap. Pelitanya adalah La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Ini yang akan Ustaz urai dengan panjang lebar insya-Allah esok petang. Tentang hakikat 2 kalimah syahadat. Hadirin dan hadirat, betul tak? Pertanyaan utama dalam Al-Quran, pertanyaan mukar wa nakir yang paling utama di dalam kubur nanti. Siapa Tuhanmu? Man Rabbuka? Siapa nabimu? Wa man nabiyuka? Dan satu lagi, wa ma dinuka? Apakah agama kamu? Ini pertanyaan utama. Semua kita tahu, menjawab soalan dalam kubur bukan dengan mulut, tapi dengan amalan. Hakikat ini dijelaskan oleh Allah Subhanahu wa taala pada ayat 65 dari surat Yasin. Ayat 65 dari surat Yasin. Al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Pada hari itu akan kami kunci mulut-mulut mereka. Tutup. Pada hari itu. Pada hari kiamat. Di alam kubur, mulut tidak function lagi. Dan akan berkatalah tangan-tangan mereka. Dan akan menjadi saksilah kaki-kaki mereka terhadap apa yang mereka telah usahakan di atas muka bumi dulu. Surat Yasin ayat 65. Maknanya apa yang akan jawab? Akan jawab adalah amal. Yang akan jawab adalah amal. Sampai di mana ketaatan kita kepada Allah? Kita akan jawab dengan lancar. Tuhanku adalah Allah. Sampai di mana kita tegakkan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam, ikut ajaran Nabi, akan lancarlah ucapan ketika menjawab siapa nabimu. Bila kita istiqamah dengan ajaran Islam, committed dan terus-menerus konsisten dengan ajaran Islam, suruhan Allah, suruhan Rasul kita buat. Larangan Allah, larangan Rasul kita jauhi. Kita akan jawab dengan lancar nanti. Wama dinuka, apa agamamu?
agamaku adalah Islam. Itu sebabnya insya-Allah tak berapa lama lagi, seminggu dua ini akan selesailah cetakan buku yang terbaru Ustaz, jawapan yang tepat terhadap soalan kubur. Jawapan yang tepat terhadap soal kubur. Ketebalannya lebih kurang 300 muka surat. Bukan untuk dihafal. Terhadap pertanyaan waman man rabbuka, siapa Tuhanmu? Ini ayat-ayatnya. Ini hadis-hadisnya. Supaya kita ada ilmu tentang itu dan ikuti. Waman nabiyuka, ini jawabannya dari Al-Quran. Ini jawabannya dari hadis Nabi. Wama dinuka, ini ayat Quran. Ini hadis Nabi. Untuk menjawab soalan-soalan itu. Nah, ringkasnya, mengapa Abu Bakar kata kubur adalah gelap? Pelita yang menerangi la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ini yang Ustaz akan ulas nanti. La ilaha illallah itu ada dua rukun, nafi dan isbat. La ilaha illallah ada 7 syarat. Muhammad Rasulullah ada 4 rukun. La ilaha illallah dan Muhammad Rasulullah tidak sah bila tidak dipenuhi rukun dan syarat itu. Sebagaimana kita sama-sama maklum, salat, puasa, zakat, haji. Betul tak ada rukun dan ada syarat? Cuma terus terang saja, orientasi pembelajaran Islam di Nusantara bukan dari akidah. Ini. Kita tahu tentang rukun, syarat dan perkara yang membatalkan salat, puasa, zakat, haji. Karena pembelajaran Islam di Nusantara bermula dari ibadat. Sebenarnya bukan ibadat yang diajar oleh Nabi. Ibadat pertama yang muncul di zaman Nabi setelah 12 tahun jadi Nabi, yaitu ketika Isra Mi'raj. Isra Mi'raj setelah Nabi menjadi Rasul 12 tahun. Setahun sebelum hijrah ke Madinah. Apa Nabi buat 12 tahun yang pertama? Mantapkan la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Apa rukun, apa syarat, apa perkara yang boleh membatalkannya. Dan tentang pertanyaan wama dinuka, apakah agamamu? Jawabnya agama Islam. Betul tak agama Islam itulah agama Allah yang Allah redai, yang dibawa oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, itu merujuk lagi kepada la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Demikian Raja Amir, pertanyaan bagus untuk supaya kita lebih faham lagi mana yang kita patut beri keutamaan. Jangan lupa pelajaran kita kalau tidak ada salah pada hari Senin yang lalu. Belajar agama mesti ikut manhaj yang betul. Nah, tolong dengar sekali lagi. Apa makna manhaj? Jalan yang terang. Di antara ciri-ciri orang yang faham makna manhaj, dia akan beri prioriti, keutamaan, mana yang dia patut utamakan. Oleh sebab itu mendahulukan ibadat dari akidah salah dalam pembelajaran. Akidah mesti dahulu. Itu sebabnya rukun Islam yang 5, bermula dari salat, puasa ke, zakat, haji ke, atau bermula dengan la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Itu saja dah terjawab. Baik, terima kasih Raja Amir. Yang kelima, pedang Zulfikar. Salam Ustaz, saya ada soalan. Adakah perbezaan antara salat lelaki dan wanita? Dan salatlah kamu sebagaimana kamu melihat aku bersalat. Ya. Setelah 12 tahun menjadi Rasul, sempena kewafatan isteri tercinta Khadijah dan uncle Abu Talib yang backing, yang protect dari gangguan orang kafir, musyrikin, dengan kematian 2 insan tersebut, orang-orang kafir mula berani untuk
mengancam dan membunuh Nabi. Dalam keadaan sedih tersebutlah yang dipanggil dengan Amul Hazn, tahun sedih, Nabi diperjalankan oleh Allah yang kita panggil dengan Isra' dan Mi'raj. 1 tahun sebelum hijrah. Yakni setelah 12 tahun Isra' Mi'raj. Balik bawa kewajiban ibadah salat 5 kali. 5 kali. Mula-mula 50. Begitu balik daripada Isra' Mi'raj, Nabi SAW didatangi oleh malaikat Jibril. Untuk apa, Pak Ustaz? Nabi diarahkan supaya salat oleh Allah ketika Isra' Mi'raj. Tapi Nabi tak tahu lagi kaifiat atau cara salat. Allah utus malaikat Jibril lalu demo memperagakan cara salat sebagaimana yang Allah kehendaki. Takbiratul ihram sambil mengangkat tangan, kemudian letak tangan yang kanan di atas yang kiri di dada, kemudian rukuk, i'tidal, sujud, apa patut dibaca ketika rakaat, ketika berdiri, apa patut dibaca ketika rukuk, i'tidal, sujud, dan diakhiri dengan salam. Setelah malaikat memperagakan demo di hadapan Nabi, one by one, malaikat dengan Nabi saja, malaikat pun ghaib balik. Nah, sekarang giliran Nabi. Kata Nabi kepada para sahabat, "Wahai para sahabatku sekalian, berhimpun. Sebab aku baru saja diajar oleh malaikat Jibril atas arahan Allah bagaimana supaya melakukan ibadah salat." Lalu Nabi demo di hadapan para sahabat exactly macam yang diajar oleh malaikat Jibril kepadanya. Nabi orang yang amanah. Nabi orang yang tabligh, menyampaikan. Nabi tak akan sembunyi. Nah, persoalannya. Selesai demo salat dari takbiratul ihram sampai salam, apa kata Nabi? "Sallu kama ra'aitumuni usalli." Salatlah kamu sebagaimana tadi kamu tengok cara aku salat. Kalau tadi Ustaz ada sebut surat Al-Mutaffifin diturun oleh Allah sepenuh sikap orang yang suka curang, khianat dalam timbang menimbang. Kalau turun Wailul lil Mutaffifin, itu namanya apa? Asbabun nuzul, sebab turunnya ayat. Tetapi satu-satu peristiwa Nabi ucap sempena apa, peristiwa apa, dia dipanggil dengan asbabul wurud. Asbabul wurud. Alif lam waw ra waw dal. Asbabul wurud. W U R U D. W U R U D. Asbabul wurud. Sebab mengapa hadis itu disebut oleh Nabi, yaitu sempena setelah beliau memperagakan bagaimana cara salat. Sempena itu Nabi sebut. Itu namanya asbabul wurud. Untuk Quran pula dipanggil asbabun nuzul. Okey. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Pertanyaan, salatlah kamu sebagaimana kamu tengok cara aku salat. Khas untuk lelaki saja ke juga termasuk wanita? Jawabnya, termasuk wanita. Sebab Nabi Muhammad bukan hanya rasul untuk para lelaki dari kalangan umatnya. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam juga adalah rasul bagi para wanita dari kalangan umat. Cuma masalah sedikit perbezaan di mana cara umpamanya untuk sujud sedikit berbeza
antara lelaki dan wanita itu biasa. Itu biasa. Sebab itu kata Imam Abu Hanifah, dia bersesuaian dengan fitrah setiap insan. Setiap laki-laki lain, perempuan lain. Sebab kondisi atau fitrah wanita. Dada lelaki beza dengan dada wanita. Minta maaf, semua kita tahu. Oleh sebab itu, kalau wanita, kalau sujud sedikit agak mengepit sedikit, sesuai dengan fitrahnya, laki-laki disuruh mengembang. Itu yang dimaksudkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maaf, oleh Imam Abu Hanifah. Kita bergeraklah sesuai dengan pergerakan. Begitu juga tentang di mana letaknya antara imam dengan makmum yang laki-laki dengan makmum yang wanita, itu perbezaan sedikit. Tapi pada prinsipnya sejak takbir hingga salam exactly macam yang diajar oleh Rasul, tak kira kita lelaki ke kita perempuan. Wallahu a'lam. Wallahu a'lam. Baik. Yang keenam, Syarifah Mazni Syed Syahor. Assalamualaikum Uday. Bolehkah kita bagi zakat pada adik ipar? Hadirin dan hadirat, Allah Subhanahu wa taala berfirman, kalau tidak salah ayat 63 dari surat At-Taubah. Kalau tidak salah, coba perhatikan. Innama sadaqatu lil fuqara'i wal masakin wal 'amilina 'alaiha wal mu'allafati qulub wal mu'allafati qulubuhum. Sedekah di situ innama sadaqat, sedekah di sini memang literal translationnya sedekah. Tapi makna as-sadaqat di sini zakat. Di sinilah perlunya kita kepada tafsir. Jangan hanya tertumpu pada terjemah harfiah. Innama sadaqatu lil fuqara'i wal masakin wal 'amilina 'alaiha. Sesungguhnya zakat, sedekah dengan makna zakat adalah untuk orang fakir, untuk orang miskin, wal 'amilin dan amil. Nah, ini apa lagi amil? Amil memang zakat. Dan orang muallaf, orang yang berhutang, orang yang keputusan perbelanjaan dalam perjalanan, orang fi sabilillah dalam peperangan melawan orang kafir, dan lain-lain. Sekarang pertanyaannya, boleh tak saya bagi zakat pada adik ipar? Panduan dalam memberi zakat, kita tidak boleh beri zakat kepada orang yang dalam tanggungan kita. Beri zakat pada anak tak boleh. Sebab anak tanggungan kita. Beri zakat pada isteri tak boleh. Sebab isteri tanggungan kita. Oleh sebab itu, karena adik ipar, dia bukan tanggungan kita. Dan dia pula termasuk daripada salah seorang 8 golongan yang layak menerima zakat. Mungkin dia fakir, mungkin dia miskin, mungkin dia banyak utang. Lalu kita bagi. Bagi ustaz, tidak ada masalah. Tidak ada masalah. Dengan kata lain, boleh kepada adik ipar. Pertama sebabnya karena dia bukan tanggungan kita sebagai kakak ipar atau abang ipar. Yang kedua, dia memang fakir. Ini tidak bermakna ya semua adik ipar layak menerima zakat. Nah, dia mesti ada unsur kefakiran atau kemiskinan dan lain-lain. Wallahu a'lam. Itu jawaban Ustaz Syarifah Mazni. Nah, ini yang terakhir. Nik Noria Nik Daud. Assalamualaikum Ustaz. Apakah kebaikan beramal dengan Hizbu Bahri?
Ustaz pernah dengar ada satu buku, kadang-kadang dipanggil Manzil, kadang-kadang dipanggil dengan Hizbu Bahri. Nik Noria, Ustaz, mohon maaf, tidak dapat jawab soalan ini sebab Ustaz tak baca. Cuma dengar saja ada kitab itu. Kalau Puan Nik Noria ada buku tersebut, tolong diambil gambar, kemudian WhatsApp pada Ustaz, Ustaz baca. Ustaz bimbang bila Ustaz menghukumkan satu-satu kitab sedangkan Ustaz tak tahu kontennya. Ustaz akan berdosa. Minta maaf kalau Ustaz tidak boleh jawab pertanyaan Nik Noria, Nik Daud. Bukan tak mau jawab, karena kitab yang dimaksudkan itu Ustaz tak tahu kontennya. Ustaz bimbang tersalah dan memberi pandangan. Ustaz kira karena tidak ada pertanyaan lain lagi, okey, kita pun sudah mendekati 2 jam, kurang 5 minit. Mudah-mudahan video dan suara yang para pendengar dapat dengar ini dapat didengar dengan jelas sebab berkat kerjasama dan sumbangan dari salah seorang jemaah kita untuk memperbaiki Ustaz punya peralatan dalam recording. Ustaz harap semakin lebih sempurna dan orang yang memberi sumbangan ini mendapat ganjaran yang berlipat ganda dari sisi Allah Azza wa Jalla. Amin ya rabbal alamin. Sekian dulu, wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.